Kaijak tuh ano kontak haji Facebook go. Buji ada norok extra khalai dia no Korea ni tolani manui silthini rakhak dak tingha kagu itu hello guys Faidi Fakaso bahai tongbai Malia ang khayawai tonggoi omani no dolrok oi amoya the norok khai mane video ta mahai no ang norok bagoi tini tawisha emas ongplai maya borok no tubi phaika norok ni buskango hamjago joliwo adhur lithor Badri dinung ni okok faldu rong no dolrok phari hingke chungtaw biskok sewoi video na phejing thalai sinai Bosang nin bukhaw tomato Inke nung sakanin bukhaw hostel ni buri rokni jangya pen tong honoi dolrok bono Instagram ni sosta sapri ni bisingo sapri number 1 ang sawan dol tonggu nin bukhaw bising nin dolo norongla khena no boton nai Ikorok bising toni di dolrok bor hai borok no nijini dol ni buri rokni jangya pen sui lam toni ma rok no khok talang lep no thanga bahai na nai rok Nothing can stop me, I'm all the way up. Bote yak sulia ai la bin yasi wok lui tok tu yong kalayo no please phul baya bara no sibo phul ri roi uf ai kene bo khasiwa puk go bin tolani o tai sai bo o yak bai no mai chao na je papa nai han ke na mun je khine ba khabi sin busu bukhata na shi Sote kubur masih thaya kona bosi tabu am sukhe bukharo ga dukhu na tong khalang bo saborok bono bukha dukhuri ani akhom busano dolrok norok saidaman bo inya ama babu bai horo thuburung no hor 11ta 12ta hingke no tamongoi he ngoi bangla phai hine sabu bin baba bono kok bangla niya buji di kaham ke mujhe yun hi karke ख्वाबों se juda Oh my kapkapo hake botabok sago pen kuri khayo langti ke thunga jora siko amono koros khasi botaboi kunaila kabma tong na hingke oke bono tabok biskut do kari khata dolrok bo biskut be break up mungko Kaijak tuh ano kontak haji Facebook go chatta haji ang shelengu amo kaje salani hingke amani yo to khinang jak tamo amsuke nung silengjak tai bo tamo sata kaisa chat Tut dolrok borok no taiko rang no hangke lang hinai merang no hangke merang hinai mairum na khai mailum hinai amo haidagi abon chai nijin bihik besabai mang shobai mai shongui kutung chaui thudi Bana sabu si test khai no ha sabu test khai milok songlai mo khang no naila ko bini bukong si busu bothor to sabu sai kam kuri bono kajek chalar test khai tonani bihik kakjak bihik thijak chalar test khai na ta kakab sele diba Hinung seleya ekdin sansa nung ola thane bagai no amse khachika jaimon pundak sangma sok ungkha jana sudu jorori ya hanyo ting ke kol khaile tantiro ako nin dorja sinung phiok to nung hingke buba phagma kha dana inta hamna inta parana inta ago ane kol khaina inta ke fade chungta ba abikhin rom lasinai তো একখান বাসা বাঁধি থাকমু দুজন সাথে বাস করুলের গোদক খামু আতপ চালের ভাতে Gudok ba musuk gusule gan sa phano mo ongya churang ya khapiya mujang ya tini lekok dasur boro rok no le naila to mo sete taka chumung si sekchiro boro আমি দেখলে তোরে দেখতে থাকি চোখ সরানো দায় ও নাই থকি তো Oh nai ti to tai ke sa dolrok tai ke sang ko bai siri kamang o video ni kusaro no Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' biang na ha ai ken norok kisa ka hamje abla sa ama he mang da asuk ne musun to norok tamo ha ikon ko da ta video like he di he dolong yale como es, no le vamos a bajar más nunca, mamá. Baila. hake phunu go no bo sel thanina na yo kanjang na ri bising ni saka ni tolani bebak no phone tong mai ka paina nang wo ban bagoi Te voy a negar. Angka te phungle norok no baksa leptin norok ko se haboi khena dele khena musung ma loi bla khena musung ja khana ta doa ko ante wa se phun nai saruk ro hositi ta ste khayo Estamos claros y ya. tola fuinai ma nung te chala no jagli ada hasa kawo hage camera rok ba khiru bising dada janai to warai thanani no bai seben waroi chala ma yang tong hangke shiru ba phun relationship tong ni ta ne Hindol ro ang tabin bang ta mun sidanu sedama ta bung no bobin bai tukumani no na chiram bo lepno thangoi khai phai drop hema tong jago borong kha ge si ge mano apna kano ri gane kanai blouse kana jang epen kanai guru mai bongso
sabo khobin bukhano ehi chungle khogebin bukhano tamo chung seme da ma dong sibai relationship choli mani tamo rong pai kha sa bukhana ke mosuk jabara shuti yoi chak samha chak tong mai kha nung te chuna sana nang li anin mokolo ang agin rong pai khanin mokolo tamo tong kurui guna tara bua ekrang sa sible onum khajo gang bai te samalai na bagoi ang no kono saya nung o guna tara bua ekrang mas misi bat khadi ang bai hasal tong phane mung sa kaw kroi bas te buni ganas ta tong biji tamo hima koksa onum mai tong ya hingke bo tai ke bo tong mai hima kokta bobuino makhok no le tamo makhok nung dino mal 3-4 ba khai khena na okhang ro khoji thangmai keble obono nung buri kakjagoni ge daiko inke so dol rok tini video am sudara nung situng tamo norok video khainayo like khaya no khaidi like te subscribe khai kongke subscribe khadi ta kaisa jara amo video nai ano chaje ongnai rok ang norok no ang shelengu inke so thangjon dol rok malai fisine norok ba haina next video ka dalo thangka bye